Roja baş, şima bi xeyr, temaşevanê erceyê. Ewro 17ê mijdare, yewşeme. Ma do bi neweyanê kirkê rojî qewimîyayîşanê Kurdîstan, Tirkîya û Rojhelatê Mîyanînî şima reyde bare bikerê. Neweyê ma dest bikerê. Temaşevanê erceyê, şaro kurd seranserê Kurdistanî û Ewropa de lingan ser o yo. Bi se hezaran, bi des hezaran vecîyayo meydanan Kurdistan û Ewropa de azadîya Rayverê Şarê Kurdî Abdullah Ocalanî wazeno. Azadîya fîzîkî ya Rayver Abdullah Ocalanî. Şaro kurd pêvajoya aştîye rê çareserîya vano gere persgiraya kurde bêro çareserkerdiş. Muxatabo sereke yê na çareserîye zî Rayver Abdullah Ocalan o. Seba aştîyêka mendeyî, seba çareserîya heme persgirayanê Rojhelatê Mîyanînî gere Rayver Abdullah Ocalan gamêke raver azad bo. Ewro Batmane de bi des hezaran amey pêhete. 40 rojî yo şaro kurd di sere de Batman, Mêrdîn û Êlîhe, seranserê Vakurê Kurdistanî, reyna Rojava û welatanê Ewropa de verva xespê îradeyî û îşgalkerdişê şaredarîyan lingan ser o yo. Ewro Batmane de bi des hezaran amey pêhete ke Batmane de zî îradeyê şarî amebi xespkerdiş û bi vengêko berz Batmane ra peyamî: Ma bi tu awayî xespê îradeyî qebul nêkenê, qeyyûmanê şima qebul nêkenê. Heta ke nê qeyyûmî welatî ra na axe ra bêrê teqeznayîş, do tekoşîna ma dewam bikero. Reyna siyasetmedarê kurdî ewro Êlîhe de tewrê mîtîngê bi des hezaran, mîtîngê bi heybetî bî. Di qiseykerdişan de ame vatiş, heke di Tirkîya de çi persgiraya kurde wazena bêra çareserkerdiş, heke do Tirkîyêka demokratîke bêro awankerdiş û aştîyêka birûmete ya mendeyî bêro viraştiş di Tirkîya de, gere di sere de berê Îmralî abibê, wayîr paradîgmaya netewa demokratîke Birêz Rayver Abdullah Ocalan gamêke raver bi awayêko fîzîkî azad bibo, di çareserkerdişê persgiraya Tirkîya, Kurdistan û Rojhelatê Mîyanînî de rol û mîsyonê xo yê tarîxî kaye bikero. Temaşevanê erceyê, nika ma şinê Batmane, ma va ewro Batmane de bi des hezaran amey pêhete, vat qeyyûmî rê, xespê îradeyî rê, îşgalkerîye rê nê. Seba aştîyêka mendeyî gere Birêz Abdullah Ocalan bi şarê xo reyde qisey bikero. Ewro Batmanî de mîtîngê azadî û demokrasîye yeno rodarvistene. Seranserê Kurdistanî ra bi hezaran ra kesî verê xo da Batmanî û tewrê çalakîya Batmanî bî. Vernîyê mîtîngya Batmanî TJAyê meşêke rodarvist û cinîyan hêz û îradeyê xo ramojna faşîzma AKP û MHPyî. Cinîyan bi qerardarîyêka pîl meşê xo domna û bi slogan û tilîlîyan vengê xo berz kerde. Badê meşê TJAyê cinîyan zî verê xo hetê cayê mîtîng ra da û mîtîngê demokrasî û azadîye bi coşêke pîl dest pê kerde. Mîtîngê Batmanî de endama TJAyê û siyasetmedar Ayla Akat Atayê vat, faşîzma AKP û MHPyî îradeya Xelfetî, Mêrdîn û Batmanî gureto bino hîpotekî û îradeya şarê kurdî dizyaya. Ma hetana nika se vato se ma peynîyê vatişanê xo de yê û her kes bizano kî siyasetê ma zelal û pak a. Hege dewleta tirk pêeta cuyayîş û demokrasîye wazena, gera derhal qayyûm û dizdîya xo bi peynî bikero û seba demokrasî û zeypîyî gamêkî berzo. Badî çand serran ez bi nameyo TJAyî ser o şarî de yena pîyete û ez seba neyî zaf, zaf keyfweş a. Cinî, cuye, azadî. Hewna hemseroka DEM Partîye Tulay Hatîmoğullarîye zî soz girot û vat, her kes bizano kî senî ke serra 1982yînî de bi postalanê xo yê leşinan darbe kerde, nika zî ney çîyê kî Xelfetî, Batman û Mêrdînî de bîyo zê darbe yo. xespkerdişê îradeya şarî kurdî darbe yo û ferqê înan û cuntakaranî çîn o. Şima ewro vînenî, Batmanî de vengî demokrasî, aştî û azadîye berz beno û şarê kurdî cewabenê derbekar û dizdanî dano. Şarê kurdî senî ke weçînayîşanî de ramojna, şima çiqasî bi dizdî û talanî îradeya şarê kurdî xesp bikerî, şarê kurdî zî ewqas cewabê şima dano û şino ser sandixan û sandixanî teqnano. Ez îtya ra dorêke bîn de zî verva tekoşîn û xoverdêrîya şarê kurdî de sereyê xwu çot kena û bi heskerdişêkê pîl şarê kurdî silam kena. Temaşevanê erciyayî, meymanêkê ma esto, Serokê Yewîtîya Şaredarîyanê Gape Birêz Sîrat Çelîk. Ma weşt bi ekranî ser o bivînim, bi Skypeî bigerim, la mixabin seba ke Batman ra ageyreno rayîre de yo, no îmkanê ma çinê bi. Ma nika bi telefon tedir qisey kenê. Roja baş, Birêz Çelîk, bi xeyr amey. Roj baş, xeyrî mîyan bê, roj baş şima rê. Birêz Çelîk, ma waştê to bi Skypeî bigerê ekranan ser, la mixabin şert û mercan ano ew kerd. Nika ti zî ewro Batmana de bî, Batmana de bi des hezaran reyna ro îradeyê xo vecîya ke Batmana de 40 roj yo bi şew û bi roj şaro kurd ro îradeyê xo wayîr veceno. Ez wazena to ewro Batmana de çi dî, vernî ê vînayîşanê xo ma rê qisey bikerê, kerem ke. Sere de eno şarê ma wenka temaşê ma keno, ez lêborînê xo biwazî, tay serd giroto, belkî vengê min ewk bibo û wela eyro bi raştî yanî eno bi 10-15 rojî yo şar hemi kuçan do, xebatan do, ro îradê xo wayîr veceno, bi raştî kir wayîr veceno. Yanî şar zê verî nîyo, enka henî nêrazîbûnê xo hemi can de eşkera keno. Eyro serê sabay ma zî Amed ra ray kewtî, ma amey. Yanî ray ra tay onî kontrol, ano kontrolî gê ewkî bibî, ma derbas bîne ra zaf astengî ma rê nêvet. La ma amey qadeyk pirê bî, pirê bî. Hemi can ra şarê ma ame bi, şar ro îradê xo wayîr vecîyeno. Yanî ma vacim eger kî enê temaşe kenê gerek hanî henî bizanê ku şar pêro bi jo veng razî, ma vanê ku ma razî nîyê şima ra. Şar vengê xo keno berz, henî qebul nêkeno çîyê ki benê. Labelê ê ki nêzana, yanî beno go an weyseno, enê ki veng nêşino ci, wazenê ancî xo ra qedîyê, perê, ma vacim nêşkenê henî aborîyê xo bikerê, la debarey ki nîna, ayk bîya zehmete û êk wazenê ancî dizdî xo bikerê, la bi dizdîk şar henî dizdîyê cîn zano, şar enay qebul nêkeno. Qey rajoy eyro Batman de biray ki şar zaf bi coş bi. Her kesî, yanî vengêko berz. Birêz Çelîk, ez wazena persêke to ra bikerî. Nika ewro xeylê sîyasetmedaran zî Batmana de qisey kerd, ranê şar. Yanî zê sîyasetmedarêke, jê hemşaredarêke, reyna serekê Yewîtîya Şaredarîyanê Gape. Peyamê şarî, peyamê sîyasetmedaran çi bî? Dê derheqî de ti ji ma rê çi vacî? Yanî sîyasetmedaranî ke vatê meselê kurmancî gere ena bi diyalog bêro çareserkerdişî, qey virajoy ki yanî esil bitûnê xeberdayîşî meselê kurmancî ser o bi. Ena ku ena mesela heta hel nêbo, bi diyalog, bi muzakere heta hel nêbo, o ku enê pirsgirêkî xo ra dewam bikerê, û an weyseno û dewamîk bikerê, labelê şarî ke vano ma çîyê anunan qebul nêkenê, razî nîyo, şar çîyo ku benê, bîyerê ku qewemîyenê, şar enîn qebul nêkeno. Henî vanê bêrê, ma nêwazenê ena erdnîgarî de şer û pevçûn bibo, pêrodayîş bibo. Ma wazenê bi diyalog, bi muzakere ma enê pirsgirêkê kurmancî ma çareser bikerim. Gava a çareser bibo ma an û bawerê ku o go her çî bi xo bi xo sereraşt bibo yanî. Zaf zehmet nîyo. Yanî aslında xebata ga varnî ma de eger kî ê ke fenê ma bi waştiş bê, bi dil û can biwazê, ena mesela çareser bibo, zaf zor nîyo a. Yanî şar enay zano. Ê kenê zor. Yanî şar zano kî mesela rehet a. Çareserkerdişê meselê kurmancî zaf rehet o. Bi diyalog o, ti bêrê pêhet, di vatişan vacê, o go xo pê bibo, mutlaqa o go cêkê ket werê amîyayîşîk bibo. Qeybê ajoy ke şar nerazîbûnê xo bi vengêko berz eşkere kerd. Yanî va ma wazenê bi diyalog ena mesele çareser bibo. Birêz Çelîk, nika zeke ma sere de zî va 40 roj yo bi şew û bi roj Mêrdîn, Êlih, Xalfetî, heta bajaranê bînan ey Vakurê Kurdistanî de zî şar nêrazîbîşê xo ano ziwan. Yanî xora eger eno nêbê gelo şarî o nêrazîbî nîşan nêdayê, neka enka tay şaredarîyê bînîk xesp kerdbî. Ti naye ra vanê se? Eynî, yanî kar û xebatê cîn esta, ma zanê, wazenê, to dî verînanê ma vat, zerrî esta vanê, bi kurmancî vanê dil heye lê belê taqet tine, yanî zazakîk vanê zerrî esta labelê taqet o werzê bikerê çinîka. Yanî nika rew kerdib, yanî o nîyetê cîn esto. Peki. Yanî o tim û tim mêjî cî nedo, o mêjî ra nêamo vetişî. Gere ewil o mêjî ra bêro vetişî kî enê meseleyî pêro çareser bibê. Peki birêz Çelîk, zê persêkê peyînî, şarê Tirkîya qeyûm êdî ewkî kedî, yanî tenê meseleyê kurdan ra vecîyawa bîya meseleyê bajaranê Tirkîya zî. Ez wazena dinê derbarî de fikrê to û vengdanê to yê seba şarê kurdî zî bigerî, keremê xo ra. Bi raştî mamoste, yanî sere de ma eno bajaranê ma de xo ra bi eno bi rayê hîrin eno qaymî yenê. La bajaranê Tirkîya de, ma vacim metropol Îstanbul de hema new beno. O kî ê CHP yo, gere êk wiştê wira lingan, labelê ê feno gu ma seyîn wiştê wi ma ro îradeyê xo wayîr vecenê, ê endêk fenê ma bi zerrî nîyê, gere a bêro, yanî êk fenê ma bê. Bira bi bawerî bê, yanî nêwazê o îrade cîn xesp bibo. Pirê qelsî o para esta, gava êk fenê ma xurtî bê, ano bi zerrî vecîyê kuçan û gu ena mesela zaf, zaf lez û gu çareser bibo. Ma a bawerî bê. Peki birêz Siraç Çelîk, seba ke to zemanê xo aqetena tewrê neweyanê ma bî. Zaf zaf spas ke to amo, serkewtiş şima rê. Kê şima îk awan bo, vengê ma şima danê şarê ma, şarê ma îk temaşê ma keno û bimanê di weşî de, spas ma kenê. Sıradaki haber nedir? Temaşevanê erciyayey, persgirayka teknîkî, ez uzrê xo wazena şima ra. Nika vizêrî seranserê ma vatbi hem di Kurdistanî de hem zî seranserê dinya de şaro kurd lingan ser o yo. Nika vizêrî zî Ewropa de. Bajarê Kolnî yê Almanya de bi se hezaran ameyî pêhete. Di çarçoveya hemleya Rayver Abdullah Ocalanî rê azadî, persgiraya kurde rê çareserîye de. Almanya de zî şarê kurdî û dostan vat, şaro kurd çareserkerdişê persgiraya kurde rê hedre yo. La muxatabê naye, kilîtê naye Rayver Abdullah Ocalan o û Îmralî de yo. Gere gamêke ra ver berê Îmralî bêrê akerdiş û şaro kurd hedre yo ke na pêvajoye ro aştîyêka bi rûmete a biçarno. Bino sebeb zî vizêrî Kolnê Almanya ra peyamê zaf berzî heme dost û duşmenan rê amey dayiş. Rayver Abdullah Ocalan îradeyê şarê kurdî yo. Vizêrî Kolnê Almanya de meşêko bi heybet ame rodarvistene. Seranserê Ewropa ra kurd û dostî bi şîarê Ma çareserîyêka bi rûmete rê hedreyê herekey bajarê Kolnî. Badê kombîşê meydanê mîtîngî de meşî dest pêkerd. Di meşî de dîmenê balkêşî ke nîyameyê dîyişî vecîyayî orte. Badê meşê rayîra ke amebî dîyarkerdişî, girseye ver bi qada mîtîngî agêra. Meydanê mîtîngî de hemserekanê KCDK Ewropa, Zubeyde Zumrute û Engîn Severî di qiseykerdişanê xo de seba tewerbîşê biheybetî kêawanîya xo arde ziwan. Di qiseykerdişê ame vatiş, no tewerbîşê şima yo biheybet, peyama venterçê şarê kurdî ya seba heme dinya yo. Dime ra hemserekê KNK Ahmet Karamusî temsîlkaranê sazî û rayvisinanê enternasyonalîstan qisey kerd. Ahmet Karamusî di qiseykerdişê xo de vat, ney vinterçî dorêka bîne nîşanê heme dost û dişmenan da ke Rayver Abdullah Ocalan îradeyê şarê kurdî yo û gere her kes ney vinterçî û na peyame bivîno. Peyama Koordînasyona KCK ya silamkerdişî zî amî wendene. Bi qiseykerdişê parlamenterê DEM Partîye Omer Ocalanî û silamanê Rayver Apoyî coşa qade vecîya asta tewr berze. Ser serê me re, ser çavê me re hatin. Gerîlayê Azadîya Kurdistanî xoverdêrîya xo ya destanî ya verba êrîşanê îşxalî ê dewleta qirkere bêmaber domnenê. Gerîlayan Zapî de ro îşxalkeran de, di çalakîyanê gerîlayan de yew ci ra payeberz di îşxalkerî ameyî cezakerdiş, yew helîkopter û yew kepçe zî ameyî derbkerdene. Gerîlayê Azadîye çalakî û operasyonanê xo yê verva îşxalkeran domnenê. Navenda Resnayîş û Çapemenîya HPG derheqa çalakîyanê gerîlayan û êrîşê îşxalkeran de eşkerayîya roje ra pêro reyde bare kerde. Gerîlayan Zap û Metîna de da ro îşxalkeran, yew ci ra payeberz di îşxalker ameyî cezakerdene, yew helîkopter û kepçeyêk ame darbkerdene. Eşkerayîye de derheqa çalakîyanê gerîlayan de ney ameyî vatene. Herêma Şehîd Delîlî ya Rojawanî ya Zapê de, 15 Mijdare Girê Amedîye de bi çalakîya suîkast projektorêke ame îmhakerdene. 16 Mijdare Girê Amedîye de kepçeyo ke pê rayîre virajenê hetê hêzanê ma ra ame hedef girewtene. Kepçe ame darbkerdiş û xebatê îtay ameyî vindarnayene. 15 Mijdare Girê Bahare de gerîlayanê YJA Starê bi taktîkê suîkast da ro îşxalkeran, yew îşxalker ame cezakerdene. 16 Mijdare Girê Bahare de gerîlayan îşxalker kerd binê kontrolê xo û da ro îşxalkeran. Îtîya yew îşxalkero payeberz ame cezakerdene. Herêma Metîna de 15 Mijdare herêma Dergelê de yew helîkopter hetê gerîlayan ra ame darbkerdene. HPG derheqa êrîşanê îşxalkeranê bi teqemenî, qedexeyî, teyaranê şerî û helîkopteran de kî na agahî bare kerdî. 15, 16 Mijdare de Girê FM de di dor bi teqemenîyanê qedexeyan. 14, 15, 16 Mijdare mintiqayê cîya cîya yê Xakurkê heşt dor, îyê Garê new dor, Metîna yew dor, Zap yew dor, tede pîya 19 dor bi teyaranê şêr. Reyna, 15 Mijdare mintiqayê cîya cîya yê îyê Metîna, Rojawanî ya Zapê 21 dor bi helîkopteranê êrîş ameyî bombakerdene. Navenda Resayîş û Çapemenîya HPG kamîya çar gerîlayê şehîdan ke aşmanê Temûz û Citmenga 2018ine herêmanê pawitişî ey Medya de şehîd kewtîbî bi raya pêroyî reyde bare kerde. HPG di sere de keyanê şehîdan heme şarê kurdî rê serweşîye waşte û sozê xo yê bi caardişê xeyalanê înan yê rayvertîya azade û Kurdistanê azadî dorêka bîne newe kerd. Navenda Resayîş û Çapemenîya HPG kamîya çar gerîlayê şehîdan eşkera kerde. Di eşkera de ame vatiş, rayhevalê ma Kendal Dêrik, Mizgîn Umut, Xwînrêj Cûdî û Bager Farqîn di êrîşê dişmenî yê verva herêmanê pawitişî ey Medya ey Temûz û Citmenga 2018ine de şehîd kewtî. Ma di sere de keyanê rayhevalanê xo Kendal Dêrik, Mizgîn Umut, Xwînrêj Cûdî û Bager Farqînî heme şarê kurdî yê welatpawêrî rê serweşîye wazenê. Ma rayhevalanê xo yê şehîdan bi rêzdarî bi vîr anê û sozê xo yê bi caardişê xeyalanê înan rayvertîya azade û Kurdistanê azadî dorêka bîne newe kenê. Kamîya rayhevalanê ma yê şehîdan wina ya. Suleyman Çelîk, bi nameyo naskerde Kendal Dêrik, Mêrdîne de daya xo ra bi. Lacê Nûrîye û Husnîyî yo. 4ê Citmenga 2018ine herêmanê pawitişî ey Medya de şehîd kewt. Alîye Îsazade, bi nameyo naskerde Mizgîn Umute, Urmîye de daya xo ra bî. Kênaya Îlfat û Hemdînî ya. 4ê Citmenga 2018ine Heremanê Pawişê yê Medya de şehîd kewte. Serdar Bayar, bi nameyo naskerde Xwînrêj Cûdî, Şirnexe de daya xo ra bi. Lacê Behîye û Remezanî yo. 20ê Temmuza 2018ine Heremanê Pawişê yê Medya de şehîd kewt. Muhammed Abdulrazak Eser, bi nameyo naskerde Bager Farqîn, Amede de daya xo ra bi. Lacê Medîne û Abdullahî yo. 20ê Temmuza 2018ine Heremanê Pawişê yê Medya de şehîd kewt. HPG derheqê kede, fedekarî, tekoşîne û ke mîlîtanîya ney şehîdan de zî ney agahî bi raya pêroyî rê de bare kerdî. Fermandarê ma yo ercîyaye Şehîd Kendal Mêrdînî di 20 serranê gerîlatîya xo de tekoşînêka bêhempa da. Roca tewerbîş ra heta şehadetê xo bi wayîr pratîkêkê serkewteyî. Bi kede û fedekarîya xo ya ke bi felsefeya Rayver Apoyî bi dest viste bî, tim bi mîlîtanê roc û kêlîyê zehmetan. Zozananê Kelareşe ra heta Amanos û Zagrosan xeylê mentiqayan de gerîlatîye kerde. Seba heyfgirotişê bayê xo yê şehîdî ke xet nêdîbi, heta roca şehadetî hêrsê xo zê birûskêke sereyê dişmenî de rişna. Xeylê çalakîyê serkewteyan de verkêşîye kerde. Zê lejvanêkê azadîye, di her mentiqaya ke mendê de verva dişmenî çalakî rodarvistiş hedefa ê ya serekîye bî. Cenîya lehenge ya Rojhelatê Kurdistanî Rayheval Mizgîne serkewtinê tekoşîna azadîye ya verva pergala serdest de di felsefeya Rayver Apoyî û PKKyî de dî. Roca yewine ya tewerbîşê xo ra na felsefeya esas girote û bi na felsefeya ciwîya. Esasanê na felsefeya ser o bî mîlîtan û fermandarêka serkewtî ya xeta azadîye ya paşqe. Di her cayo ke tekoşîne da de ney esasan ra tawîz nêda û tim xo aver berd. Bi kede, fedekarî, cesaret û pratîkê xo bî mîlîtanêka nimûnîye ya xeta azadîye. Rayheval Xwînrêj zê ewladêkê egîdî yê Botane tim di kesayeta xo de welatpawêrîya Botane hewênayne. Bi mîlîtanîya xo ya Apoyî tim kesayeto ko ke hetê ciwanan ra zê nimûneyî bêro dîş bi. Hêrsê xo yê verva dişmenî zîndan ra bajar û koyan tim pîl kerd û di her cayê Kurdistanî de tekoşîne de nîşan da. Di çeper û qadanê şerrî de bi cesaret, qerardarî û lehengîya xo nimûneyê mîlîtanîya Apoyî bi. Zê lejwan û şopdarêke xeta Apoyî bi kede, zerrnizmî û fedekarîya xo di tarîxê tekoşîna ma de ca girewt. Rayheval Bager bi exlaq û çando ke keyeyê xo ra girotbi, bi felsefeya Apoyî arde pêhete û kerde esaso bingeyîn yê cuyeyî. Nameyê rihê ciwantîya Apoyî yê koyanê Kurdistanî bi. Êlîya cuyeyê xo yê gerîlatîye seba resayîşê heqîqetê Apoyî xerc kerde. Heta nefesê xo yo peyîn giradayeyê erjan û bêtawîz bi. Rêwîtîya xo ya ke Xerzane ra da destpêkerdiş, qîlanê Zagrosan de resna mehneyê aye. Navenda Resnayîş û Çapemenîya HPG di peynîya eşkerayîya xo de dorêka bîne di sere de keyanê fermandaran Kendal û Mizgîne û mîlîtananê Apoyî Xwînrêj û Bagerî heme şarê kurdî rê serweşîye waşte. Di şexsê înan de sozê xo yê Kurdistanê azadî ke dayo heme şehîdan newe kerd. Xoverdêrîya verva xespê îradeyî ma vatbi Mêrdîn, Batman û Xelfetî de bêmaber 40 rojî yo bi şew û bi roj dewam kena. Nika ma şinê Mêrdîne, vizêrî ra Mêrdîne de se bi, anê ekranan şima ser. Xoverdarîya şarê Mardînî yê verva xespê îradeyî û îşxalkerdişê şaredarîye di roja 14ine de ya. Vijêrî şaredarîyanê Îstanbul, Mersîn, Adana, Semsûr, hemşaredara Amede ra hemşaredarê Mardîne ameyî zîyaretkerdene. Îtîya hemşaredarê Mardîne Ahmet Türkî qesey kerd û nêyî vatî: Ma kam ke zerrîya xo heta haştîye ra erzeno, înan bi zerrewes vervazî kenîme. Wazenîme ke leyê ma de paştîye biderê ma. Şaredarê Îstanbulê Ekrem Îmamoğluyî kî îtîya qesey kerd û nêyî vatî: Ewro ma xeylê şaredareyan ra pîya ameyîme îta. Gerê şaredarîyê herême bêrê hêzdarkerdene. O waxt ma şikînîme ke qalê demokrasî, azadî, adalete bikerîme. Seserrîya diyîne ya Komara Dewleta Tirke de ma xespkerdişê îradeyê şarî ser o qesey kenîme. No sarê ma ano de. Ma polîtîkayanê qayûmtîye qebul nîkenîme. Têmîlan de verva qayûmtîye de bivinderîme. Ez serokê şaredarîya pêroyî ya Tirkîye ya. Ez zaf şerm kena ke qayûman ser o qeseyî bikerîne. Ma gere na rewşe ra xo bixelesnîme. Na bajarê ma yo kan û rindekî de şarê ma mîyanê haştî, aramîye de ciwîyeno. Do wina ciwîye bêro hêzdarkerdene. Badê kî şar esnaf ameyî zîyaretkerdene. Ewro kî hemşaredarê Mardînî hetê Serokê Gelecek Partîye Ahmet Davutoğluyî ra ameyî zîyaretkerdene. Ey kî paştîya xo arde ziwan. Bi heman awayî têkoşîna şarê Xelfetî ya verva xespê îradeyî zî dewam kena. Şarê Xelfetî zî ewro tewrê mîtîngê Batman ra bi, la vizêrî ra çalakî û nobetê înan zî dewam kerd. Şaro kurd û dost verva xespkerdişê îradeyê xo de seranserê Kurdîstan de çalakîyanê xo domnenê. Çand rojo ke Xelfetîye de kî meş çalakî dewam kenê. Şar seba wayîrvejayîşê îradeyê xo, têkoşîna xo ya destanîye Xelfetîye de kî rayîr beno. Vizêrî kî nobete dewam kerd. DEM Partîya Hataye Sîvereke Birecûke seba paştîdayîşê nobete vizêr Xelfetîye de bî. Hetê hemşaredaranê Xelfetîye ra ameyî vervazîkerdene. Di nobete de hemşaredarê Xelfetîye Mehmet Karayilanî qesey kerd û nê ardî ziwan. Ez îta ra, kam ke zerrîya xo semedê haştîya adalet erzena, bêadaletîye qebul nîkeno, înan selam kena. Kam ke ma zîyaret kerdîme, paştîya xo arde ziwan, înan rê zaf zaf sipas kena. Na darbeye, kam ke wazeno ke semedê welat, adalete, demokrasîye, haştîye bîyaro, verva înan de pêk ama. Nu semed ra ma verva darbeyan û tecrîtî de xo ver danîme. Hemserokê DEM Partîya Hataye kî ney vatî. Nu xespkerdişê îradeyî tenê verva kurdan de nî, verva heqa weçînayîşê şaran de pêk amo. Polîtîkayê qayûmtîye, polîtîkayê tecrîtî ra cîya nîyê. Ma îta ra vajîme, şar serkewte kuno, ya serkewteyîye, ya serkewteyîye. Badê kî şar bi meş û sloganan şi verê şaredarîya Xelfetîye de nobeta xo domnê. Şaro kurd ma vatbi seranserê Kurdistanî de, di Rojhelatê Mîyanîn de azadîya Rayver Abdullah Ocalanî wazeno. Di na çarçove de Vakur Rojhelatê Sûrîye de, şarê Vakur Rojhelatê Sûrîye zî seba azadîya fîzîkî ya Rayver Ocalanî meydanan de bî. Şarê Vakur Rojhilata Sûrîyeyê bi waştêka Rayver Apoyî rê azadîye meydanan de bî. Kantona Cizîre ra bi hezaran ra kesî hereqîyê Tirbesîyeyê û îtya de seba azadîya fîzîkî ya Rayver Apoyî vengê xo berz kerdî. Di çalakîye de bi nameyo Kongra Starî ser o Fatîma Keleşî qisey kerd û vat, Rayver Apo mesajê xo de senî ke vatibi, tecrîd dewam keno û wazîyetê mi de tu bedilnayîşî zî çin yo. Ma zî mesajê Rayver Abdullah Ocalanî esas genî û xeta xoverdêrîye xurt kenî. Ma seba azadîya rayverê xo meydananî re nîvejênî. Hemserokê Meclîsa Til Temirê Abdulletîf Bedûyê zî vat, azadîya Rayver Apoyî hetana ku biyero caardene tekoşîna şarê Vakur Rojhilata Sûrîyeyî dewam kena. Ma mutlax rayverê xo Abdullah Ocalanî azad kenî. Dewleta Tirke ya îşxalkere perrêke de êrîşanê qirkerdişê fîzîkî, pero bîn de zî êrîşanê qirkerdiş û talanê xoza domnena. Rojnamevana kurde Çinar Göktaşe herêma Sergelê de talanê xoza yê dewleta Tirke belge kerd, qeyd kerd. Êrişê dewleta tirk a faşîstî herêmanê pawitişê medya de bêmaber dewam kenê û dewleta tirk bi bombabaran û sîlahanê qedexeyan koyanê Kurdistanî hedef kena. Bi sebebê ney bombabarananê dewleta tirkî xozaya Kurdistanî tahrîbatêko pîl vîneno û êrişê dewleta faşîstî bi giranbîyîşî ra dewam kenê. Rojnamegera kurd Çinar Göktaşî herêma Sergelê de talana dewleta tirk a faşîstî bi dîmenanî belge kerd. Ji ber kokê xwe berdaya axa Kurdistanê, çiyayê Kurdistanê, hûn dibînin hemû şewitiye pelê wê. Di dîmenanî de senî ke êseno, pelê daran bi sebebê bombabarananê dewleta tirkî wişk bî û talanê dewleta faşîstî bi eşkera êseno. Hewna zî herêma Sergelê de hetê dewleta tirk û cehşanê înanî ra birnayîşê daranî zî dewam keno û bi hezaran ra donim daristan ameyo çînekerdene. Rojnameger Çinar Göktaşî wina qisey kerd: Şima vînenî, ney dar bi hezaran ra serra koyanê Kurdistanî de vilanê xo akenî û Kurdistan kenî reng bi reng. Aşilîyê Kurdistanî daristananê Kurdistanî ra yena û na dewlet senî ke dişmenê şarê kurdî ya, ewqas zî dişmenê xozaya Kurdistan a. Dewleta tirk zaf hol bizano, senî ke xozaya Kurdistanî rixmê heme bombabaran û êrişanî de vilanê xo akena û rengê xo dana Kurdistanî, tekoşîna şarê kurdî zî zê xozaya Kurdistanî her roj pind kena û xo newi kena. Ma amey peynîya newenê xo, heta siba na saete bimanê di mîyanê weşîye de.